sitano gusa ni 6 n'amezi 3 arenga ku Uwo imisi Yesu mumugendana. mbaye mu munyenga w'agakiza Yesu ari muri jewe nanje ndi muri we uko nivyagenze mu majambo make nagiye muyinga ngiye mu kazi hama ndahura n'abagenzi barantumira tujana ahantu bita muri fraternité aho abantu bahura bagasangira ijambo bagaturana imitwaro noneho amajambo abiri Imana irayarungika novuga ko yavuze atari yivugishije nkahamagara n'umuntu ariko aranyumviriza nawe iri jambo ngire mvuge ryankozeko nawe yirimbura agira bisheko ijambo rya mbere ryavuga ngo mbega nk'ubu wopfa woja hehe kenshi rero iyo nyene udafise Yesu muri wewe hazi nyinshi ngo Imana niyibizi yo Imana si ibizi ni bubizi kuko Imana yadushiriyeho umuryango wugaye n'uwuguruye umuryango wo guhitamo gukurikira Yesu canke kumureka numva nanje ndatsinzwe numva ndafise ama confusion iyo mbambaye umutsindwa kuri iryo irya kabiri ryavuga ngo kila mmoja atabeba mzigo wake inamaanisha abantu benshi babayeho mu kigwi umenga ntiboheba abagenzi banaka umenga ntiboheba abo basangira agacupa abo basangira akaziki ivyo bikaboha abantu ariko noneho maze kumva ko umuntu wese azikora umuzigo wiwe nduguruka amaso tereka gabundi ivyo ndiko ndabamwe byose nzobibazwa ku giti canje ireka gabundi nasamara nzosha abandi babaye mwijuru numva noneho ndihanye mu mutima ariko sinashobora gukizwa bigenze uko niho mvuye rero muyinga umuriro w'Imana wancanira numva nkeneye uwo Yesu abahora abantu mirakera ngo ngende gusengera muri Bomberger uwo musi mwijoro narenda barondera kandi ubwa mbere narabahunga kuko Imana itanguje yego ndabarondera iyo hagize ku muntu akizwa iyo Yesu ahishuye imbabazi ziwe ku muntu umuntu yoheba byose akiruka akamurondera niho nagenda ari muri matinale muri Bomberger igisengera haruguru kuri Prona bahitije gusenga numva nyene n'ubushizi bw'amanga ndabaza pastor isangano umudamu araho Imana irakamuhezagira gose cyane mugira nije nshaka gukizwa atabwoba atasoni kuko numva nkeneye imbabazi numva nkeneye guhindurirwa izina hama hari kwa gatandatu yageraje mu rubanza acambwira ngo asengere je ndamubwira ntoya ntunjaniranye mfise ibyaha byinshi mfise ibintu byinshi nabaye mu nkeneye ko tubiganira byiyaguye cyo tuganira ari kuwa mbere itariki 5 aramfasha mu masaha ashika nka 3 ndakira umwami Yesu amahoro yuzura umutima wanje kuva ico gihe gushika no munsi ndakitijwe kandi Yesu amereye neza anguye neza Yesu abahezagire Jambo niwe tara yakira chuzungiza bigakeshi joro yumubuzima bwanje Reka nongere guha kazi na karibu abakunzi ba Jambonet mu micungararo basanzwe barimwo haba mu Burundi haba hanze y'igihugu ndabipfuriza umuhingamo mwiza reka nongere kwipfuriza kumererwa neza umuntu wese yagira ubuntu n'Imana kongera kuvyuka akabona izuba rirasa kanaribona rirenga ndamubwira yuko ubwo ari ubuntu Imana iba yamugiriye natwe ivyo vyatubaye ko niyo mpamvu twavuye mu rugo tuja ku mirimo yacu ya misi yose ndabutsa neza yuko muri kumwe na Jambonet TV rero uno munsi Imana yaduteye iteka twagendeye umuntu turabashitsi mu rugiwe nawe numushitsi kuri Jambonet TV tugiye kuba turiko turayaga nawe byinshi muraza kubimenya ntabwo nshaka kubivuga byose ko yani surprise nama nababiki akantu ndazi ico muba mushaka no kugiyeruka gusa reka dushobore guha kazi na karibu umushitsi wacu witeka ashobore kuramutsa abakunzi ba Jambonet turabaye kazi na karibu murashobora kuramutsa abakunzi ba Jambonet TV murakoze Yesu ashimwe amen abakunzi ba Jambonet aho muri hose mu buseruko mu burengero mu buraruko ndabaramukije amahoro y'Imana abane namwe Yesu abahezagire namwe abane namwe n'urugo rwanyu ego hama mwamaze kubona yuko turi kumwe n'umushitsi witeka dufise byinshi tugiye kuyaga muraza kuvyumva no basaba yuko mwotora agatebe mukicara kuko hana uza gusanga harimo n'amasomo tugomba kwiga rero reka duhe akanya umushitsi wacu kugira ashobore kwidondora abakunzi ba Jambonet bashobore kumenya ati ninde turi kumwe akazina kanje ni inkuru nziza Sikere ubwo hariho n'akandi kavuye mu mihezagiro y'Imana nitwa Papa Gikundiro ndubatse ndafise
umupfasoni Imana yampezagije n'umukobwa w'imfura yitwa Gikundiro, rero nitwa Papa Gikundiro. Hama ndi umukozi w'Imana wo mw'ishengero ry'umwungere mwiza Ingozi, Bomberde Ngozi. Niho nkorera Imana, niho nanje nderewe. Ibirenze kuri ivyo ndakunda Yesu. Ntabwo twaje kumubaza ukuntu yashoboye kuronka umufasha, ariko twaje kugira ngo adushingire intaye y'agakiza, kumbure byinshi muraza kugenda mu vyumva. Rero banyakubahwa, twashaka neza na neza twinjire mu kiganiro kugira mushobore kubwira abakunzi ba Jambone TV ukuntu uwo Yesu mwamurose, ukuntu byagenze, kumbure hari abari kwadukurikirana nabo bishobora kubera isuma canke bikabafasha. Ego murakoze, ntarondogoye nagiye kure. Uko twahuye na Yesu nigitangaza, nubona nagiriwe. Je narimbayeho nkuko abandi bose babayeho, nzi ko nkijijwe, nize mu seminare, nari nzi ko ndenze, naravuga ibisabisho byose, ni rozari yose nkayimara. Shapure warakubituke tererana. Ego narayisenga, ariko nkuko ijambo ry'Imana ribivuga, utagira umwana ntabafite ubugingo muri we. Imana iranyihishurira, menya ko ndi umunyabyaha, menya ko nkeneye imbabazi nk'abandi, menya ko nkeneye kwitwa umwana w'Imana nk'abandi. Imana ingirira ubuntu ndakizwa. Zari tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu 2018. Bivuze uko uno munsi imyaka irenga 5 muyirimo. Si 5 gusa, ni 6 n'amezi 3 arenga ku iminsi. Yesu mu mugendana. Mbaye mu munyenga w'agakiza. Yesu ari muri jewe, nanje ndi muri we. Uko nivyagenze mu majambo make, nagiye Muyinga, ngiye mu kazi. Hama ndahura n'abagenzi barantumira tujana ahantu bita muri fraternité, aho abantu bahura bagasangira ijambo, bagaturana imitwaro. Noneho amajambo abiri Imana irayarungika, novuga ko yavuze atari yivugishije. Nkahamagara n'umuntu ariko aranyumviriza nawe iri jambo ngire mvuge ryankozeko, nawe yirimbura agira bisheko. Ijambo rya mbere ryavuga ngo mbega nk'ubu wopfa woja hehe. Kenshi rero iyo nyene udafise Yesu muri wewe, haza inyinshi ngo Imana niyibizi. Imana si ibizi, ni bubizi, kuko Imana yadushiriyeho umuryango wugaye n'uwuguruye, umuryango wo guhitamo gukurikira Yesu canke kumureka. Numva nanje ndatsinzwe, numva ndafise ama confusion, iyo mbambaye umutsindo kuri iryo. Irya kabiri ryavuga ngo kila mmoja atabeba mzigo wake. Inamaanisha abantu benshi babayeho mu kigwi, umenga ntiboheba abagenzi banaka, umenga ntiboheba abo basangira agacupa, abo basangira akaziki. Ivyo bikaboha abantu. Ariko noneho maze kumva ko umuntu wese azikora umuzigo wiwe, nduguruka amaso, tereka gabundi ivyo ndiko ndabamwo byose nzobibazwa ku giti canje. Ireka gabundi nasamara nzosha abandi babaye mwijuru. Numva noneho ndihanye mu mutima, ariko sinashobora gukizwa. Bigenze uko niho mvuye rero Muyinga, umuriro w'Imana wancanira, numva nkeneye uwo Yesu. Abahora abantu mirakera ngo ngende gusengera muri Bomberde. Uwo munsi mwijoro narenda barondera, kandi ubwa mbere narabahunga. Kuko Imana itanguje yego ndabarondera. Iyo hagize ko umuntu akizwa, iyo Yesu ahishuye imbabazi ziwe ku muntu, umuntu yoheba byose akiruka akamurondera. Niho nagenda ari muri matinale muri Bomberde, igisengera haruguru kuri Prona. Bahitije gusenga, numva nyene n'ubushizi bw'amanga, ndabaza pastor isangano umudamu araho, Imana irakamuhezagira gose. Cyana mubwira nti je nshaka gukizwa, atabwoba atasoni, kuko numva nkeneye imbabazi, numva nkeneye guhindurirwa izina. Hama hari kwa gatandatu yageraje mu rubanza, acambwira ngo asengere. Je ndamubwira ntoya ntunjaniranye, mfise ibyaha byinshi, mfise ibintu byinshi nabaye mu nkeneye ko tubiganira byiyaguye. Ce tuganira ari kuwa mbere itariki 5, aramfasha mu masaha ashika nka 3. Ndakira umwami Yesu, amahoro yuzura umutima wanje. Kuva ico gihe gushika uno munsi ndakitijwe, kandi Yesu amereye neza, anguye neza. Yesu abahezagire. Reka tugushimire cyane. Numva neza yuko akantu kambere no hotena nuko umuntu wese ariko adukurikirana arashobora kwibaza ati eske uno munsi nopfa noja hehe. Kubera ico kintu numva ko camufashije, yongera afashwa n'irindi jambo rivuga riti umuntu wese azobazwa umutwaro wiwe
azoharugwa ku ivyiwe. Rero umuntu ariko adukurikirana arashobora kubanza gufata pause akabanza akiyumvira ku ivyo bibazo, kubera nta jambo ry'Imana rizira ubusa, nibaza yuko ariko bimeze. Ego tubandanya neza mu kiganiro, turumva neza yuko mwagize ubuzima bwo kubaho mufatanije ubuzima bw'Imana n'ubuzima bw'isi, muba mu vy'isi. Aho tuca tuvuga yuko mwaba ari mu vy'isi, kuko umuntu iyo atari uw'Imana aba ari uwa shetani, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ati ntawusaba abami babiri. Vyoba vyarashitse Tonto Fresher canke Papa Gigi akaborerwa mu buzima bwiwe, akanwa inzoga akaborerwa? Hamwe navuga ko ntaborewe no banisi Imana mubeshi yambabariye, byarashitse umunsi umwe ndamwugwagwa zako akayuki kari kakiza tuyoga two mu Kayanza. nyene Satani arankoresha uko agomba. Icyo gihe ndavyibuka byari biteye isoni, aho nasanga nadumvye ubugari hasi kwisima kandi nkaburya numva ndamahoro, ukumva ni sose. Ariko guhera uwo munsi nyene niho numva ko ntari umuntu, numva ko nkeneye ubundi buzima buvuye ku Mana. Numva jewe nishishe, numva jewe aboregwa, numva jewe w'ikinyantege nke ashishe, ariko numva hari ubundi muntu nkeneye kuba ava ku Mana, kandi ubu ndiwe cyane gose. Amen. Ego murumva neza yuko ubuzima yarabaye mu byarashitse akaboregwa. Hariho n'abantu baboregwa ugasanga afise nk'umukenyezi agataha n'inge yatetse akazimena, ariko Imana ishimwe yuko ivyo bintu bitashitse ku iyo level. Imana yaciyiza mu buzima bwawe, murabana uba muri yo nayo iba muri wewe. Ego tubandanye neza mu kiganiro, hacariho byinshi byo kuyagana Tonto Fresh canke Papa Gigi. Muragiriwe ubuntu n'Imana, Yesu Kristo araje abaye muri mwebwe, muramugendanye. Nta ntambamye mwashoboye kugenda muhura nazo mumaze kwakira agakiza? Intambamye ntizibura, kuko iyo uvuye harakwirukako, iyo ugiye naho haragusanganira. Bivuga ngo bisaba kwiruka cyane n'umuvuduko, bisaba gukomeza, kuko hari abagenzi bavuga ko atabwenge ngira, bamwe bakavuga ko ngiye kurondera umugeni, kandi Imana ishimwe yaramumpaye, mugabo siwe nari ngiye kurondera. Rero intambamye ntizibura, izabo mwahora musangira ivyaha bakwita ibijuju, ivyabo mwahora muhendana ngo murakundana, mugo ugasanga ntivyari byo kuko bitari bivuye ku Mana. Intambamye zozo ntizibura, z'abakwita ikijuju n'izindi nyungu umuntu ashobora guheba ku bwa Kristo. Mw'isi umenga bararekuriwe, ariko abana b'Imana batarekuriwe. Intambamye nk'izo ntizobura, nanjye narahuye nazo. Intambara mwarakuye nazo nyene biragaragara yuko kwa kundi umuntu usanga yarakiye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe, abantu bagatangura kuvuga amajambo. Ndibuka yeza yuko hariho n'igihe umuntu ashobora gukizwa ugasanga atanguye guhura n'ibyago birenze ibyo yahura navyo ataranakizwa, kugira nibaza ko biriya bintu mbese kuvuga ko ari ibintu babije kugira bikomeze umuntu, kugira abandi bantu bashobora kuba barakiye agakiza bashobora kumenya ukuntu bashobora kuvyitwaramo. Icambere iyo umuntu akijijwe abavuye mu bwami bw'umwijima agiye mu bwami bw'umuco. Rero biri ngombwa ko umuntu nyene abanza kuba formate, bikamuvamo, kamere ikamuvamo. Ico shima ni kimwe, ijambo ry'Imana yavuga ngo ntacabagerageje umuntu adashobora kwihanganira, kumwe n'ibyo ngo Imana irazi kagucira kanzu. Igihe cyose kigeragezo kije, Imana iba yahije kukimezira, ikabona ko mu ntege nke zawe no mu nkomezi zawe ushobora kucihanganira. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo aduha inkomezi, kandi ikavuga ngo dushobozwa byose na Yesu yadukunze. Rero mu majambo make ni shuri hamwe ibigeragezo biza bivuye kuri Satani kugira bitugwishe, aho Yesu aradushoboza. Ariko ibindi biza ari nk'ishuri umuntu ashaka gucamwo kugira ngo Imana igukuze. Iyo rero ugumye muri Yesu Kristo, ntiwiyumvire gusubira inyuma. Imana irazi kakongera imbaraga, Imana irazi kagucira inzira, ari mu mazi kagushiraho ikiraro kajabuka, ugasanga wabaye umuhizi. Ivyo rero biraza kugira bigerageze kwizera kwacu, ariko Imana ishimwe ko iyo uhagaze neza Yesu araza akakugwanirira, ugasanga noneho nawe usigaye uri umuntu afise intsinzi kucaha ku ntege nke. Ivyahora bikurondera kera bikakugwisha, ugasanga urabirenze. Ari ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana iduha guhagarara hejuru ngo kudutwe twabanzi bacu. Noneho icyaha wahora wivundagazamwo ukakiraba uri hejuru cyane, kidashobora kukwegera ku bwa Kristo ari muri twebwe. Reka tugwishimire cyane. Ndiza neza ko abantu bari kwadukurikana bariko barafashwa. Impamvu y'amawustakle canke ibigeragezo, ivyamwa vy'agakiza nyene, ibintu Imana yabagomoreye mumaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, widupartage navyo. Murakoze cyane. Bwa mbere, inyungu ya mbere y'agakiza ku buzima bwanje
jewe nacitse umwana w'Imana ndumuraganwa na Kristo ijuru ririho ku bwanje Yego. Yesu yagiye kuntegurira hanje Cyane. mfise garanti y'ubuzima budashira iyo niyo nyungu irusha ibindi iruhande y'ivyo mw'isi mbayeho ndi mw'ijuru amahoro n'umunezero bitava ku vyo kurya no ku mifuko yuzuye amafaranga ivyo ndabifise kuko Yesu Kristo ni vyose muri vyose ikindi naco inyungu y'agakiza kuba nkikuje nukuri natahuye yuko tutariho ku bwatwebwe nyene ariko ko turiho ku bw'abandi turiho ku bw'umugambi w'Imana Imana imaze kunkoresha ibidasanzwe abantu benshi twarabashingiye intahe barakizwa mu mivo abantu benshi barakiza indwara kubw'intahe twabashingiye abandi bari mu vyaha Imana yari bakije kubw'ubutumwa bwiza twavuze rero nta na kimwe nishimira atari uko Yesu Kristo yanyemereye kubana nawe ngo ndamukorere ntabibereye ariko arabingabira kubw'ubuntu bwiwe rero nukuri nshima Imana ko icyaha atabubasha kimfiseko kandi nshima Imana ko biciye muri jewe kubwa Kristo ari muri jewe benshi bariko barakizwa abari mu mwijima mwinshi bariko barabona umuco Yesu abahezagire amen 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 vision yanyu mugakiza aho mwipfuza gushitsa canke gushika yego murakoze aho nipfuza gushika comme résultat ndifuza ko umunsi umwe nobona igisagara cangoza abantu bose bakirijwe barakiriye Yesu abantu bose barakiriye Yesu atari abanyedini yego abantu bose barakiriye Yesu abantu bose bakirijwe ndafise vision yuko umunsi umwe Imana ayongirira ubuntu nkavuga ijambo isi ryose ikaryumva kandi rikabafasha kuko Yesu ndiko ndavuga so banteye muri serumu ariko nuwanyihishuriye nkuko yihishuriye Pawulo ndifuza ko umunsi umwe no ririmba indirimbo isi yose ikayumva iriko irashinga intahe amen nuko atawupfa rubi nuko umuntu wese yaremwe yoronka ubugingo budashira Imana ibahezagire cyane yego tugana ku musozo w'ikiganiro nibaza yuko turiko turafashwa cyane ndabibutsa neza yuko iyi ntahe iraje ku bwawe uri kuraba iki kiganiro nyamba ukijijwe nyamba utarakizwa urashobora kwibaza ikibazo igihe uno munsi Yesu Kristo yogaruka mbese woje mu muriro canke woja mu ijuru mbese ubuzima bwawe ubona neza yuko bwoja mu kibanza kihe rero ugashobora kwirimbura kuri iyi ntahe kugira ishobore kugira ikintu novuga yuko igufashije abantu bipfuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nababwira yuko murashobora gupima kubera ikintu iyo utacemera neza nibaza yuko umuntu yogipima mukaza muri Yesu kavuga ati ngiye gupima amezi 3 ninabona ivyo bintu atatu bimaze inca mvayo rero umuntu abipinga nibaza yuko yoshobora kugira nkaho kagereza karaba ukuntu bigenda rero tugana ku musozo w'ikiganiro nibaza ko mwafashijwe Ampere de Mouvement hari twavuze ibintu byinshi peut-être ko dushobora kuva ari nk'ibintu tutashoboye kubabaza cyangwa nk'ibintu mwari mwipfuza gushikiza mutashikirije kanakanya kanyu murakoze ikiganiro niyo mwagiteguye murafise n'urushana rwo kumbaza ikiganiro niyo mwagiteguye ndizera ko ibyo mwari mwifuza byose mwashoboye kubimbaza ariko nashaka kubaza none mbega mwebwe nka bamwe mariko baravuga Kristo biciye ku mbuga nkoranyambaga mbega bagenzi banyu ibindi biganiro bariko barakora bivuga Kristo nimba bitavuga Kristo bariko bavuga iki nyene cyo kibazo numva no kibabaza abariko barakora guta ahubwo ndakikubajije nk'umwe mu bandi bariko barakoresha ubuhinga bugezweho nanje niko ndakubaza eske nimba abantu batariko baragira ibiganiro byo kuvuga Kristo bariko bavuga iki mende majambo nimba tuvuga reka tuvuge Kristo nimba dutwenga reka dutwenge ku bwa Kristo nimba turira reka turizwe n'ubuntu n'umunezero wo muri Kristo kuko nta kindi tubereyeho atari kwamamaza ineza yiwe Yesu abahezagire namwe abahezagire cyane turabashimiye nanje ndabashimiye no mwankenera I am available yes ari byinshi tukeneye ko kandi byinshi cyane tumaze tuyaze ku ntahe acaho n'ibindi byinshi nibaza ko tuzoyagako reka dushimire abantu bose bari kwadukurikirana dushimire abantu bashoboye kudutiza akanya dushimire umuntu wese yashoboye gutanga iki kiganiro akakimara
ndakwibutsa neza yuko nyamba ari ikintu cagufashije canke ari ahantu zidani urashobora kwandika muri commentaire iyo message izoshikira Monsieur Skeri hama ari cagufasha ashobore kugufasha nyamba uri umuntu wipfuza gukizwa aho wowe uri hose birashoboka urandika muri commentaire ukeneye umuntu agufasha nibaza yuko nyakubahwa muzo bidufashamo yego cyane naho baba mu ijoro ry'umuniha nta kintu cyihuta nk'uko umuntu ubugingo bwiwe bukira niyo byose bako umuntu yaheze umugisha kumwe namwe Yesu abakomeze abongerereze cyane insiguro zo gushikira abantu benshi kugira ngo benshi bamenye ico Kristo ariko arakora amamwizere hama bakiri hama bazabane nawe amen amen bakunzi ba Jambonet na anya tugarukirije ikiganiro cacu nyamba uri mushasha kuri Jambonet urashobora gufyonda kuri bouton s'abonner ukactiver la petite cloche de notification kari agakengeri kugira ibiganiro nk'ibi byiza bize gushikira ku gihe aje mwari kumwe ni Lorifro hari ya cameraman ya Mr Richard niwe yari karakora ibikora inka kugira amajwi n'amasanamu bibashikire bimeze neza naho ubutaha Imana ibahezagire Jambo niwe